Ko te rā whakamutunga tēnei o ngā mahi whakanui i te huritau o Rātana, ā, kua puea ake he pātai, arā, he pēhea nei ngā whakaaro o te iwi e pā ana ki ngā piki me ngā heke i waenganui i te Hāhi Rātana me te Rōpū Reipa? Ā, he pēhea hoki ō rātou whakaaro e pā ana ki ngā kī taurangi a te Rōpū Torangapū Māori? Muia ana te papa kāinga o Rātana Pā i te rā nei, i te tini me te rahi o ngā mōrehu me ētahi o ngā rangatira o te ao Māori i whakarauika mai ki te tuku whakamoemiti mō te rā whānau o Tahupōtiki Wiremu Rātana. E ai ki tā ētahi kua roa kē haramai nei ki te rā o Rātana, kua āhua rerekē ngā whakahaere. Kei te kī ētahi, kua kore kē rātou i hia ki te hoki mai i konei. I te mea ko te rā nui kē whakanuitia ana e te Hāhi tēnei wā, kia eke mai ngā ana o, ā, te ana o ngā raiona ki konei. Rūkahu ai, teka ai, nē? Nā, mehemea i te ora te māngai, e hoa, māu nei pātai ki a koe, ka whakaaengia rātou kia whakaeke mai i runga i te tūrangawaewae o Ihowa o ngā mano, kia pērā te rere o ngā kōrero, e kore rawa. Ko te āwangawanga ētahi o ngā mōrehu kei te whakawaimehatia te kaupapa whakahaere me ngā tikanga o te rā whānau o tō rātou māngai. Ki au nei āe, kei te haere mai te rātou mā ngā mōrehu e tino ngākaunui ana kia tautoko tēnei hui, kia mauria mai ā rātou rangatahi. Koinā te hui o ngā rangatahi, ka tū ana ngā mea e pai ana ki a rātou, ngā rangatahi, ngā hākinakina, whakangahau, ērā mea. Ko te pūtake o ngā whakahaere mō te rā whānau tūturu o Wiremu Tahupotiki Rātana, hei tā ngā kaihautū o te marae, he whakangahau me ngā mahi hākinakina mō te hunga rangatahi. Hoi anō rā e te iwi, kia auraki atu anō rā tātou ki te pā o Rātana me te tangata, ko ia ō tātou karu me ō tātou taringa ki reira, arā a Joe Glenn. Tēnā koe Joe. Kia ora Scotty. E hoa, ko wai te kaitorangapū i tō muri ki Rātana i te rā nei? E hoa, ko te kaihautū o te Rōpū Aotearoa Tuatahi, a Winitana Peters, me ētahi o ōna, me kī ngā hunga kei te whakataetae ki roto i tōna rōpū mō ngā pōti o tēnei tau. Āe, ko ia te tangata i kuhu atu ki roto i te whare karakia, me kī, i te tuatahi. He aha i tō muri ai, kei te mōhio koe? Āe, ko tana kī mai i te rangi nei, koinei kē te rā e tika ana kia haere te tini me te rahi o te motu ki Rātana i te mea hei tāna, koinei te rā whānau e whakanui nei e ngā mōrehu o te, o te hāhi o Rātana, e tika koinei te rā kia tae mai a ia ki te tautoko. Joe, he aha ngā tohutohu a ngā morehu o Rātana ki te iwi e pā ana ki te kōwhiringa pōti o tēnei tau, arā, me pōti ngā morehu ki a wai, ki tēhea rōpū? Ko ngā tohutohu i kōrerotia mai ki a au e mea ana ko ngā mōrehu me pōti rātou mō te tangata kei te tū ki roto i ō rātou rohe, mō ngā rōpū tōrangapū, ā, ka tae ki ngā pōti me kī mō te pāti, mō te rōpū tōrangapū, me pōti, me tuku ā rātou pōti Pāti ki te Rōpū Reipa. Koina ngā tohutohu i rangona e au i roto i ngā rā e rua nei. Scotty. Mm. Kia ora rawa atu koe Joe, e mihi ana ki a koe mō ēnā whakamārama. Ana, mehemea he Reipa, nō Te Hāhi Rātana koe, me pōti koe ki a Reipa.